prendi prendi brava la vecchiarella ma è bella guardala chi è chi è ora sta vedendo l'attraverso ma scusa fa l'altro stanno la dieci bastoncini vai vai è bello la passanga siria un poco di gambe acchiappate è quello più grande guarda quello di tira tira piange sì che gioco e non me lo dai cazzimma è bellina guarda come cammina contenta amore